Bagus sekali fotonya. Tapi ampung-ampung tong. Sambil mengarsip, tong kabur, Mak. Ini bagus nih, ini nah. Bagus. Abdi Agung. Iya. Kita malam apa itu ke sana? Malam Senin. Malam Minggu. Ya, malam Minggu. Malam Senin ini. Ini telepon Mas, bilang, "Ini telepon Mas." Habis banyak yang dulu itu. Terus dapat. Masih bagus, bro. Wah, cepat, ya. Wah, cepat.